Dame na sumurung na sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Di Minggu Palmarum on, jamita di hita i ma na tarsurat di Psalmen 118 ayat 19 ro di ayat 29. Songon on ma hatana, dijahahon hami ma di hita saluhutna, laos tapaihutihut ma. Ungkap hamu ma di ahu angka bahal ni hatigoran, asa hubongoti angka i laho mamuji Jahowa. On do bahal ni Jahowa, bongotan ni angka partigor do i sogot. Mandok mauliate ma ahu di Ho, ala naung dialusi Ho ahu, jala manjadi hatuaonku. Batu naung binolongkon ni angka pande bagas, i ma jadi batu parsuhi. Sian Jahowa do i masa, halongangan do i anggo di matanta. Ari on do na jinadihon ni Jahowa, marolopolop jala marlas ni roha ma hita disi. Ia ale Jahowa, sai manumpak ma Ho. Ia ale Jahowa, sai Ho ma mambahen manjadi. Pinasupasu ma na ro marhitehite goar ni Jahowa. Hupasupasu hami ma hamu angka na sian bagas ni Jahowa. Jahowa do Debata, jala Ibana manondangi hita. Tambathon hamu ma angka pelean pesta i, sahat ro di angka tanduk ni langgatan. Ho do Debatangku, jadi Ho do pujionku, ale Debatangku, sai Ho do patimbulonku. Mandok mauliate ma hamu di Jahowa, ai pardenggan basa do Ibana, ai ro di salelenglelengna do asi ni rohana i. I do ianggo sahatna. Horas ma di hita saluhutna, damang dainang na hinaholongan ni Tuhan Jesus Kristus. Ia topik ni Minggunta on, i ma pinasupasu ma ibana na ro di bagasan goar ni Tuhan. Damang dainang, di bagasan Minggu on bongot ma hita tu bagasan Minggu Palmarum, manang Maremare. I ma na marningot na bongot Tuhan Jesus tu huta Jerusalem. Hatiha i ro do angka natorop na manomunomu Ibana, laos dipaherbang ma angka maremare. Marlas ni roha jala marolopolop do saluhutna nasida di na bongot Tuhan Jesus tu Jerusalem, laos disurakkon nasida ma: Hosanna! Pinasupasu ma na ro marhite goar ni Tuhan i, Raja ni Israel. Nang pe ra nasida na manomunomu i, di bagasan ragam ni pangantusion di habobongot ni Tuhan i tu Jerusalem, di siala molo lam tapamanat do barita na uli i, adong do na marpanghirimon di haroro ni Tuhan, asa paluahon nasida sian gomgoman ni bangso Rom. Ndang na patimbohon dirina Tuhan i mambongoti Jerusalem, alai na patutoru dirina do. Ndang na pamonang dirina manang bangso i di haportibion na pinatupa ni Tuhan Jesus i, alai na pataluhon dirina do di pardagingon dohot di haportibion. Damang dainang, di na tarbuang bangso Israel tu Babel, dirumpakkon do bagas joro ni Jahowa songon i nang Jerusalem, gabe malengse. Di bagasan parungkilon do bangso Israel i, di siala ndang tanda be nasida gabe sada bangso. Sarupa na so adong be bangso Israel mangihuthon pangantusihon hatiha i. Ai bagas joro nang luat ni bangso gabe sada tanda haadongon ni sada bangso. Hape luhutna do malengse dibahen bangso Babel. Dung pinamonang ni Debata bangso Persia maralohon bangso Babel, gabe dipaloas ma bangso Israel mulak tu Jerusalem. Alai nang pe naung luar nasida sian Babel, ndang singkop dope las ni roha ni bangso i. Di siala naung malengse Jerusalem dohot bagas joro ni Debata. I do umbahen disangkapi bangso i ma pajongjong bagas joro, songon i nang huta Jerusalem, sian naung malengse i, manang sian angka batu na marrerahan i. Dung sun dipajongjong joro ni Debata i, dipasahat nasida ma ende pujipujian tu Debata. I do turpuk ni jamita on. Dipajongjong bagas joro i, asa dibongoti, asa bongot tu bahal hatigoran, i ma bahal ni Jahowa. Mangihuthon hasomalan ni pangantusion na robi di Timur Tengah, bahal manang gerbang, na dipajongjong sian hau manang bosi, gabe sada tanda hagogoon ni sada luat manang bangso na mian di bagasan luat i. Molo togu bahal i, na gogo ma bangso na mian di luat i. Alai molo rumpak do bahal i, gabe sada tanda ma i naung bongot jala monang do musu ni bangso i. Jadi, molo didok parpsalmen di bagasan turpuk on, ia bahal i i ma hatigoran, na mandok, molo togu jongjong dope hatigoran, i ma bahal ni Jahowa, ai sian Jahowa do hatigoran. Alai molo naung rumpak do hatigoran i, naung monang jala mian do musu i disi. Ia musu i, i ma hajahaton na sian sibolis, na mangalo dompak Debata. Inganan hajongjongan ni hatigoran ni Jahowa do bagas joro ni Jahowa i. Di bagas jorona i ma dapot pangantusion pangajarion tu hatigoran na sian Jahowa, marhite patik dohot hatana. Di siala ni i, marlumba ma huria pajongjongkon hatigoran na sian Jahowa. So tung rumpak hatigoran ni huria i, ai tondi hatigoran do tondi ni huria, na sian Tondi Parbadia, i ma Tondi ni Debata. Laos i do na pinatupa ni Tuhan Jesus mambongoti huta Jerusalem. I ma na laho pajongjong bahal ni Jahowa, i ma bahal hatigoran i. Hatigoran na sian Debata Jahowa. Ro Tuhan Jesus tu Jerusalem, asa mangarumpakkon bahal ni hajahaton na pinajongjong ni sibolis i, jala manggantihonsa marhite na pajongjong bahal ni Jahowa. I do pangantusion sian na pinatupana, na so pajongjong harajaon pardagingon manang haportibion, alai na pajongjongkon harajaon ni Debata do. Dibuhai ma sian na pajongjongkon bahal hatigoran na sian Jahowa i. Songon batu na binolongkon do Tuhan Jesus. Ditulak, dimusui, jala dianggap do siparjahat Tuhan i. Songon i nang Israel dohot Jerusalem nang bagas joro ni Debata i. Na dibaritahon di bagasan psalmen on, na malengse jala na suada do dianggap be bangso i. Songon batu na binolongkon ni angka pande bagas, laos i do gabe batu parsuhi. Molo di sada bangunan, batu parsuhi do na gabe suhatsuhat ni hatoguon ni sada bangunan. Di siala batu i do ojahan na manean bangunan na di atasna. Laos sian batu parsuhi i do mula na pajongjongkon sada bangunan. Gabe sada bangso do Israel. Togu do hajongjongan ni bangso Israel. Songon i nang Jesus. Ibana do Kristus Tuhan i, na ro gabe ojahan ni hatigoran, ojahan ni haluaon dohot hangoluan, jala di bagasan huaso dohot holong ni rohana do dipatupa haluaon di hita jolma. Marolopolop jala marlas ni roha do ende ni psalmen on, na laho manjangkon jala mambongoti bagas joro ni Debata. Mambongoti pasupasu panumpahion ni Debata. Di bagasan tangiang dohot pangkirimon do nasida di panumpahion ni Jahowa Debata, asa manjadi sangkap ni Debata na laho mamasumasu nasida. Laos didok nasida ma: Pinasupasu ma na ro marhitehite goar ni Jahowa. Hupasupasu hami ma hamu, angka na sian bagas ni Jahowa. Jahowa do na paluahon bangso i sian Babel. Songon i nang Jesus Kristus na ro sian bagas hasangapon ni Debata. Ai Ibana do Tuhan Debata na ro marrupa jolma ala ni balga ni holongna, na manumpak tu haluaon jolma i sian hamatean. Luar sian hajahaton, laos dipabongot tu hatigoran dohot tu hangoluan saleleng-lelengna. Damang dainang, sian pambahenan ni Jahowa i, marolop-olop jala marlas ni roha bangso Israel. Dipajongjong nasida bagas joro ni Debata. Jala ro Tuhan Jesus, na laho pajongjongkon bahal ni hatigoran ni holongna i. Marolop-olop nang angka na torop i. Nang hita pe, dipangidohon ma asa di bagasan roha na marolop-olop, di siala naung tajangkon pambahenan ni Jahowa i, tabuhai jala tapaloas ma Tuhan i mambongoti rohanta, asa gabe bagas hajongjongan ni Debata. Nang pe masa hamaolon, unang ma gabe sumurut, jala gabe so ende dohot soara olop-olopta mangolophon saluhut angka pambahenan ni Jahowa. Aut sugari marbilang-bilang hita di saluhut angka pambahenan dohot panumpahion ni Jahowa di ngolunta. Ra, ndang tarhabilangan saluhutna ala ni godangna, ndang tardodo ala ni bagasna. Tongon tahe, denggan basa ni Jahowa manggohi ngolunta di ragam angka hamaolon dohot di sitaonon na masa di ngolu on. I do ringkot di hita mansoarahon Hosanna. Hosanna sian hata Heber Hosiahna. Sian dua pandohan, na parjolo didok Yasya, na marlapatan palua, na, na marlapatan tangiang manang pangidoan. Hosanna, tangiang na disurakkon na marisihon asa paluaonna. Boi dohonon, ia lapatan ni Hosanna, i ma palua ma ahu. Hata on dipasahat tu sahalak raja, manang tu na boi paluahon nasida. Dipasahat nasida ma hata i tu Jesus, ala sian marga manang pinompar ni si Daud do ibana. Pinasupasu ma na ro marhitehite goar ni Tuhan Jahowa. Sada pandohan, pinasupasu ma na ro marhitehite goar na manongtong i, goar ni na sun hinatimbul. Jala tongtong di bagasan hata i adong pangidoan haluaon. Gabe bahal ni Jahowa ma huria i. Di siala Jahowa do nampunasa huria i. Inganan manjangkon hata nang patik ni Jahowa do bagas joro ni Jahowa. Ai di hata nang patikna i do jumpang hatigoranna. I do pasupasu sijangkonon ni na mambongoti bagas joro i, jala sihangoluhononna di bagasan ngolu siapari. Di balga ni pambahenan ni Jahowa i, sai dipuji jala dipatimbul bangso i Debata, laos dipasahat peleanna mandok mauliate, dalan laho patuduhon sangap ni Debata. Pinasupasu ma na ro di bagasan goar ni Tuhan i. Tarpasupasu ma na bongot tu bahal bagas joro hatigoran ni Jahowa. Tarpasupasu na mangkahangoluhonsa. Hosanna. Amen.